sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. May samanen a naimbag, naragsak ken nabindisyon nga aldaw kada kayo amin papagayam. Maminsan pay, pagyamanan da kayo manen amin iti kanayon nga inkay panagdengdengeg dito'y nanumo at channel tayo. Agyaman kami kadagiti likes kan comments yo. Namnamaan nyo nabasa mi amin dagita. Ket sapay kuma, ta itultuloy yulat ta timang suporta kada kami. Iti kasta ket ad-adupay a drama ti inkam isagot kada kayo. Ti surat ngayon ta drama ita ket manipod iti pagayam akayat na ti agpaylinged iti nagan a Marife, ti probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naawisakmet a nagsurat takayat kumet a paidrama toy pakasaritaan ti biagmi nga agassawa. Bareng kunak no makaibati iti adal kadagiti amin a makangeg. Nang runa kadagiti kapadpada wenno kaug-ugali ti asawak ana pride. Jak amo tano maminsan saan a maaw-awatan ti ugali na. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Ni, papanam Joey, nakapilas ka mat. Mapanak maki-birthday ba kahit? Birthday ka no kat ni Jaira ita. Tika di anak ni kagawad Teresa, tidakda ka mata. Wen, Apay, inawis da kaya. saan? Ang uray Mapanak lata. Na, apay, di ka mabain. Saan da ka matgayam nga inawis, nga mapankakit din? Ay na, saanin nga uso ti awis-awis ita ba kahit? No nangig mo nga addapas ka, no padaya, mapan ka. Takas la inawis da kamatlaengin kasjay. Ay, jak kamukan ka, Joey. Di ka laagbain iti kastangar aramidam. Awan ti nakababay ni Tar Aramidat. Ta sa anak mo't nga agtaktakaw bakit? Wen ngamday talamang namnam ay tiar aramidam. Imbis nga agbiro ka iti pagtrabahuam, saan mat, taday takit din mapan makipangpangan kadagiti agpasken ti sipsiputam. Ay kat ugali na bakit? Dayta ti kunada amarkang Pilipino. Nang runa kadagiti Ilocano. Nay, nagadumot ng tila ba ang bakit? Ay, wan nga rod lakay. Naurnungan anak nga miniti murang tayo. Ala, dumenden ka dita, tatulungan ka nga aglaba. Sige man nga rod. Tani, amangan no jak malpas adagos daytoy, no si isyak laang ti aglaba. Iso nga rod ako nakatulungan kahantap no mabibiit. Sayang matidarang ti init. Tulungan kan, tapno malpas adagos. Agyaman ako na ilakay. Rabien nga maging gaita awan pay ni Joey. Ay, wan nga rod nanang. Sa dino ngamin kano ay ati na panan na. Jaka mo nanang. Saan mo ta nagpakpakada kanya? Ay una yun day dya tao. Dakkelan ti anak yaw. Nga maging gaita awan pay makitak mat nagbaliwan na. Ay nakunayon nanang. Kinapudno na, dayta ti kanayon apagapapaan mi iti anak yo. Malaksid ana nga to ti pride na. Dayta laeng mangnamnam ay ti kayat na. Sapay agungat no dilawag. Ay, wan nga rod. Inyub ubing na nga minon ti kasjay nga ugali na balasang kao. Di na kayat ti agpaabak kan madaldalaw. Kunak nga rod no nagbalbaliwan idi nang asawa. Saan takas la nakarkaro pa'y kit din? Marife, bakal! Marife! Adaytan, simang putan tinalaing nga anak liyo nanang. Ay, una yan. Kasla na bartak pa'y. Marife! Ay katanya pa'y ngay.
As usual, nanang. Ay, nagalasan ti kasta nga ugali na. Mabiit lang, ta sa batak Jerwar ti asawak, nanang. Nasaya at mata nakariingkan. Anya nga oras ka manan aya simmangpet idirabi eh. Alas 2 samat na jayan, bakit? Ay unay matdaytan, Joey. Tumandakan, Marife. Ah. Di mo nituloy ti bagam. Ala, agrubot ka nga rudan tamapantay di barangay hall. Ada ka no iwaras da libre abagas nga gapoy ti gobyerno. Anya? Ay saan? Di ka mapan. Ne, taapay mat Joey. Sayang mat dayjay ah. Mawarasan ka no mat amin, ta per head ti pamay anda. Basta di ka mapan. Apay, di ka mabain amapan makipilpila iti barangay hall? Ne, awan mat makitak adakas no bilang lakay. Ken maysa, pagsayaatan mat dayjay. Ay, basta. Apay, awan ka nun tayo na ya. Awan bagasin? Adapay mat kitdi ah. Ang isupay agatangan ta. 5 kilo kat titunggal tao. Iso ang mapanta. Ay, nukulak ka, di ka mapan. Di ka mapapan. Ibagatan to kid din asaan kayo akabala na pakanan. Joy! Basta di ka mapan, period! Maminsan lang tisaw, Marife! Apa di ka imay nga iti barangay hall itay, Marife, balasang ko. Ay, mapanak ko mananang. Gamsaan mat akayat ni Joey. Anya, ne, tapay ka now. Jakam mo nanang. Masurunak nga rod. Jak mauawatan ti ugali na. Kababain ka no ti mapan makipilpila. Ngam no iso ti mapan makidaya. Awan mababain na. Ay, una yan di asawam. Sayang mat ti bagas. Isupay kumaagatangan yaw. Imbagak daytan ken kuana. Ang awan madlata. Talaga natangken ti ulo di anak yo nanang. Ay, sos. Kunanan samat no baknang. Apay no padasam man adagdagan ni Joey. Taagsapul matan iti panggadan na. Nang runa kat agiskwilan taon di anak yaw. Ay na, tanak no dagdagak nanang. Iso abay bayaklatan ah. Nasaysayaatan asyak ti agtrabaho, ngam ti iso ti dagdagak. Sigurado ngamin nga aga pa kami laeng no aramidak dayta nanang. Ay, una yan day di atao. Bayam, takasaritak tuman ni Joey balasang kaw. Wala lang, padasan niyo akasarita. Parang da kayo ti denggan na. Sumrekak kas babaunan da Madam Mila. Apay asumrek ka ababaunan. Di ka lagbain mat, Marife. Ne, anya kay kumatipagbaynak Joey. Nalinis matatrabaho dayjay. Ay saan? Ibabain naklaang asawam no kasta ti aramidam. Apay akasta ka Joey. Amumat nga adu ti utang ta. Kasanuta ngay ang makabayad no awan ti agtrabaho ka data. Kan maysa, anya ngay ti kanan tayo no sa anak nga agtrabaho. Basta, di ka mapan agkatkatulong. Takababain. Anya? Sige. Palubusan ka ngagtrabaho. Basta saan nakatulong. No agsapol ka iti sa bali a pagtrabahoam, saan ababaunan. Opisina ti kayat ko aparakan ka. Iso nga minti maibagay kan ka. Iso nga iso ti pag-applyan. Bakit? Anya kumangay nga opisina ti pag-aplayak kat sa anak mat anak katurpos iti kursok. Agpada tamat nga awan nalpas na. Ay, basta. No saan nga opisina ti pagtrabahoam, uray saan kan ngagtrabaho. Agtali na kalatan dito balay. Ay wanam ti anak ta. Tasyak ti mapanagbirok iti pagtrabahwak. Sangkay bagam asika ti mapan agbirok iti pagtrabahuam. Angam aging gaita, di ka mat aggunggunay. Ad-ado mat ti saom, ngam ti trabahom, Joey. Bakit? Addaasi ti Diyos. Amo ka saan na tayo abaybayan? Di ka agdanag. Ta saan tayo mat nga agbisin? God will provide kunak manan. Awanan may saang, Joey. Apay, naibusan tay binulod ko abagas kin ni nanang, idi namin sa nakalman? Na
naibusan Ay, kasanungatan. Inak umutang ija istor ni Nana Janet. Saan nga iya istor? Kababain. Amangan no pagchismisan daman ti tao ijayan. Katurayan Tinapatag, saan tayong agbisin? Ay saan? Ijayayan da na ng tipapanam. Anya, katno di tapay laang nabaybayadan ti binulod ta kadakwada. Nakababain pa ikit din. Taisula ka na yun ng ti pagtartarayan ta. Maan ano ngay? Isumot ti inak. Amom, ti maysa nga ina, di na itulok nga agbisin ti anak na. Iso amapan ka, ta sigurado nga ikan na kadayay. Mabain akong amapan ija balayda. Numabain ka, siya akong timapan. No palubusan nak kumangamin nga agtrabaho, di saan ta kumangagot utang akastoy? Adday ta ka manen, Marife. Mangrugi ka manen ako nak. No kasalumat nga Uston! O sige. Tama pa na kiyay balay dananang. Di kan rumwar, ta siyak timapan agdiskitar iti bagas. Saan ka na rumwar pa kay? Imbagta di magas ka, Joey Barok. Mangala ka iti sidaan nyo. Ado ti pinalingki ka masida. Gudwa umon, tapno ada sidaan nyo. Ha? Ay, kuha na nang. Saanan? Ado ti masiday ya balay. Nangalaan nyo ngay. Ha? Ay kat pinalingkik ananang. Alakit din. Ado ti masiday ya balay kunak manen nanang. Sige, tama pa na kon. Napanan ni Joey. Amoklat na nagulbud manan. Amokon kat ti ugali da itamanugang ko. Uray agdadatang awananda. Ibaga ng adda. Ay, una yan ay da itamanugang ko. Talaga na pride. Tidakas na. Ti anak ko mo, tinakakaasi iti kasta nga ugalyen na. Masurudak man ako nakon. Naimbag arabihim, anak kao. Kastamat kada kayo, tatang. Nakapasyar kayo, mat. Wain, tao may kuyawis di panakimisa tayo inton bigat. Iba kami di asawam, tao may tumait. Agkukuyog tayo tao na mapanidya simbaan. Hintay makimisa, tagdanggag tayo iti sa uti Diyos. Ay na, saan kayat ni Joey ti makimisa, tatang? Di mo pa'y laging bagbaga, di nakayat ko naman. Kasla di yo am mo ti asawak, tatang. Ay, kat panasim lata, nga awisan, anak ka. Ay, numabalin la kumalaang adiktaran ni Apo Padi nga ti isermon na inton bigat ket may papan kadagiti sadot ken na pride nga asawa. Talaga pilitek amapan makimisa ti asawak tapno mangeg na, tatang. Ay kat ay nyagay ti ammo tayo, anak ka. Mabali na kasta. Iso nga awisem to ti asawam. Tawan matlaang kukuin na dito'y balaya. Dahil tanto matlaang agil ilad ti arabiden na itagmalmalam. Da kayon ton ti mga awis ken kuana. Bareng da kayo ti denggen na, tatang. Marifey! Marifey! Ha? Ay, awan ni Marife nanang. Sa dino tinapanan na anak ko. Napanda naglabay dya karayan. Awan nga mindanom mi. Nikat, pangaldawan, nga maging gaita, awan dapay. Amangan mat, no di da kabaala na bagkatan tili na baanda. Apay, numapan mo kitaan ida. Ingkatulungan, dagiti aginam, Joey. Masadutak nanang. Kabailan dan dayjay. Joey! Ken may sa. Adda pa panak inton madamdama. Na, sa dino manan ti papanam. Basta, adda pa panak nanang. Saan yun nga amon no sa dino? Ay na, ipakat mo manan ti kinasadot mo ako nakon. Imbis amapan mo tulungan ti asawam, saan? Taday taman nga tan mapan aginawm ti pangpangrunam. Didak ka din sermonan nanang. Sana bali, tanasing putak mo't. Sa anak mo't amapan makigulgulo.
Papa naman aya. Apay nga inaldaw ka rumor, Marife. Di nakpakibibiyangan. Tasaan ka mo tapakibibiyangan, Joey? Apay akas tamot hindi pa nagsungsungbat mo kanyak. Apay? Addan pagpampanlakil mo, ha? Ha? At ko, batam timak, Joey. Di mo masmasan. Masaksakit, anak. Agpudno ka man kanyak, ha? Ada lalaki man niya, ha? Awan lalaki. Inaldawa ka rumar. Tama pa anak agdisdis kitar iti kwarta nga igat-gatang ko para iti inaldawa ka sa pulan tayo dito'y balay. Tadyak mat mauray nga gunay ka. Ha? No day tala ko mapanagililad mo iti agmalmalam. Katnapan ka nagbirok iti trabaho di nagsayaat ko ma. Kwa bakit? Pasensya kan. Sana bale? God will provide. Adda si ti Diyos. Kas iti kanayon ko nga iba ka. Amok. Kan mamati ak asaan data ito abaybayan. Anya God will provide asasawa mat Joey. Apay, di mo amo tay pagsasao ako nanak at nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Ha? No di mo tulungan ti bagim, awan lat amukon, Joey. Tulungan ti bagim tapno tulungan na kamat ti Diyos. Saan kat aday ta sa umlaang ti makadado? No kasta, inlimad mo iti asawam ti panagpaay mo kada madamila kas babaunan anak ko. Ay, wala nang. Jakod imbagbaga Tano maamuan na, sigurado nga min apagsardengan nak. Saan lang nga day ta? Amangan no aga pa kami pa'y. Ay, unay lakit din di asawam. Laklakayanan ngam saan pa'y langag nakam. Wan nga rod nanang. Mapampanunot ko paikit din apanawan. Anya, ay saan na balasang ko? Dayta ti di mo aramidan. Ipagpagapumlakuman iti anak yaw. Di kat agbalintaon ang nakakaasi ti anak yaw. Asinuntun nga iti madakkelan na nga ama, no bilang laang. Ay, uray awanan takas jay mati ugali na. Saan amaw awatan? Na-pride lang arudan, sadot pay. Uray kumamat, no saan aday talaang mapanmakiin, inom ti kukuin na. Ay no, agbabawi aksan anak ki asawa iti anak yun, nanang. Bayam, tairaman may kaniabalayan kadagiti kararag may. Agan anos kapay laang balasang ko, wan. Patsyag ang makapanunot tumat laang ni Juway. Ay, nanang. Di ka agdanag, takasaritak tupay manen maminsan ti anak ko. Sige, nanang. Katagyaman na. Ne. Aguyat kamutan ba kay? Apa yan? Gapo siguro da ito yan kadagiti na urdong abang banog ko. Uray ti anak ta. Agurigor ka nagpanatang matan. Ay katagtumar kayo na iti agas. Wano mapan kayo agpa-doktor. Iti kasta, irisitahan da kayo iti agas kat masigod da ita arikrik-naan nyo. Kumaa, ngam ultimo paggatang iti agas kat awan. Ha? No kumatada trabahom, dada kumamot may gatang iti agas kan pagpa-check up mi nga agina. Mabitlaan, tamapanak iti ayan dananang. Mapanak mangibaga iti kwartada. Manan? Ha? Lakay, agpanunot kamat kuman Pangaasim, saan kan abaro? Pamilyado ka na tao. Sursurwam kumamat ti tumakder, babaan ka dagiti bukod mo asaka. Agtrabaho ka para iti pamilyam. Di mo kumaurayan nga dapay dakas ang mapasamak sa kanto agnakam. Pangaasim, Joey. Sa dino tinagkapuan ba kahit? Ijay balay da Joey lakay. Kahit kumusta damutan ngay? Ay na, kas iti sigud awan lata nagbaliwan di anak ta. Hanya nga tayo ti kasayatan nga ramidan ta. Tapno agbaliw mo ni Joey. Nakababain mo ti manugang ta. Kasta mo kadagiti abalayan ta.
Ay, wan nga rod lakay. Imbis ko mga agagagat. Saan magtakarkaruan na matan ti kinasadot na? Ay, no timaw tawidan na nga taaya. Isulaang matigas niya eh. Naa, damagam no asino titinmawidan na sanak to talyawan. Ah, Kaslada kayat mo asawan iti kastapan ng kitam kanyak. ay, awan, bakit? Ay. Hindi mo ibaga asyak tiin malaan na ta sa anak mat asadot, Emilio. Ay, awan matimbaga kakasta bakit? Tinalyaw ka lang, ba't sikamot? Di nakman paglulukwa na kasta, Emilio. Ah, Si kansa matiin malaan na. At nga minsat sadot mo kat. anya? Ay, saanin aday tati pagsaritaan ta bakit? Patalastas lang matay chay, basta di ka mauma ang magikararag, asapay lakuma, talawlawagan ti Diyos ti panunot na bakit? Iti kasta, agbaliw matid. Kang runaan iti amin, saan tamad lang ang mauma amang palagip kenkwana. Kanayunag ti mapan iji balayda, tapno madagdag nga agbirok iti trabaho na. Nay, apa yan may bakit? Di ka matagimbagan. Ay, wan nga rod matakayak samatan. Anya? Saan bakit? Di ka kumamatag sa o iti kasta. Pangasim. Madiya talaga. Panagrik na kat na mambanugag. No papanam ngamin aya. Apay akanayon kamarabyan. Tamagam di tabagim, Joey. Ha? No agtrabaho ka kuma. Di sana kun amarigatan ang mapan makilablabada. Anya? Agnakam kamat nga minan Joey. Tulungan nakmat nga agsapol. Tulungan nak nga agtrabaho. Ikatim kumamat ng tikinangato ti pride mo. Agtrabaho ka. Agtinulong ta. Bakit? No di ka pa ilagbaliw. Talaga apanawan da kan iti anak ta. Ha? Saan bakit? Pangasim ta di mo aramidan tayo ta. Ala, agpaimbag ka bakit? Kat, pasensya ka noon. Di ka agdanag. Ikarigata ka tilmunan ti pride ko. Para kada kayo iti anak ta. Agsapol akon iti panggadak bakit? Promise. Nagbuteng ti asawak, idiin bagak apanawan mi no saan paylaeng nga agbaliw. Inikak nga rod iti gundaway ket tinungpal namet ti Karina. Ingaad na tinagbirok iti trabaho na, aging ga anaawat kas may sa a driver. Makunak anagasat ti asawak, tadakkel akumpanya ti pagtrab-trabahuan na. Dakkel pay nga agpasweldo ti boss na. Ket ita, makunak anatalgedan ti kasasaad mi. Saanen akasla idi abasta agkasapulan kami ket tumaray kami iti ayan dagiti nagannak na. Iso na laeng ta saan metten ananayunan ti anak mi. Agmay sa laeng daytoy ket madama metten nga agad-adal iti elementarya. Aging galaangan ditoy Miss F. Toy pagayam mo, Marife. Ken ka pagayam Marife. Awan tinasayaat nga itden tinangato a pride. Tanuma minsan, daytoy paykit di timang dadael iti napintas alangan-langan wenno relasyon ti maysa a pamilya. At least nasapa anak ameris ti asawam ket ita nagbalbaliwan. Kararag ken panagserbi iti Dios ti kabilgan a pundasyon tapno agbalin a napintas ti binukal tayo a pamilya.
Alakastan pagayam Marife, ket pagyamanak unay ting kapanagsurat. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengay.